Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Major Anti-King Sound. Już 11 i 12 czerwca zapraszamy was na Górę Żar Międzybrodzie Żywieckie, na Extreme Cross Country Cup. Zapraszamy bardzo serdecznie. Szalone motocrossowe zawody. Dokładnie tak, słuchajcie, w tym samym miejscu 12 czerwca będzie Top Solar Reggae, czyli regowy fest. Będzie wielu wspaniałych artystów, musisz tam być, przyjeżdżaj. Zapraszamy do Góra Żar 12 czerwca, ty wiesz. Top Solar Reggae, czyli regowy fest. Musisz tam być, bo to gruba biba jest. Godzina 18, pierwszego dźwięku test. To Góra Żar, najpierw sędzia daje znak. Pędzi każdy motor, kład, będzie spoko tam. Wieczorem będzie żar, na scenie będzie ogień, mówię ci, będziesz tam. Później kolegom opowiesz, bo to czas dla ciebie. To Top Solar Reggae będzie tam sęgrze. I człowiek zwany jeden Chiba Gwoździu Anti-Kings. I Fandango przyjedzie, będzie Silesian Sound, więc nie miej żadnych uprzedzeń. Warto tam być, ja wiem to na pewno. TSN impreza, co uderza w sedno. Dlatego więcej nie zastanawiaj się. Dlatego wiesz znajomych, o nic nie martw się. Właśnie tak, o nic się nie martwcie i przybywajcie na Górę Żar. A wcześniej obczajcie sobie myspace.com, Top Solar Reggae. Tam wszystkie najświeższe informacje, mapki dojazdu i wszystko, czego będziecie potrzebować, żeby dojechać do nas i z nami dobrze się bawić. Major Anti-King Sound, Silesian Sound, Big Up!